Санитарон домӕнтӕ куыд ӕххӕст кӕнынц, уымӕ ӕппыныдзух сӕ хъус дарынц бӕрнон кусджытӕ. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты акци «Мы вместе» фӕлгӕты Дзӕуджыхъӕуы радон хатт сбӕрӕг кодтой, ӕхсӕнадон транспорты маскӕтӕ куыд дарынц, уый. Аныхас кодтой маршрутон такситы бӕлццӕттимӕ дӕр. Бамбарын сын кодтой коронавирусы ныхмӕ профилактикӕйы тыххӕй. Уымӕй уӕлдай ма маскӕтӕ кӕмӕ нӕ уыд, уыдонӕн сӕ акцийы фӕлгӕты байуӕрстой лӕвар. Рейды хатдзӕгты тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Иумӕйаг рейд маршрутон такситы рлӕууӕнты сарӕзтой Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управлени, транспортмӕ цӕстдарды управлени, паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ ӕмӕ ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ. Сбӕрӕг кодтой, ӕхсӕнадон транспорты санитарон домӕнтӕ куыд ӕххӕст кӕнынц, уый. Маски у всех есть? Не болейте, всем здоровья. Взаимно спасибо. Рейдтӕ уыцы иу рӕстӕг цӕуынц цалдӕр бынаты. Басгӕрсты рӕстӕг куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй хӕдтулгӕты хицӕуттӕн сӕ фылдӕр санитарон домӕнтӕ ӕххӕст кӕнынц. Хи хъахъхъӕнӕн фӕрӕзтӕй пайда кӕнын домынц бӕлццӕттӕй дӕр. Здравствуйте, вы в маске, это очень хорошо. Держите. Очень хорошо, мы как раз вот раздаем маски, смотрим, все ли в масках. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты регионалон ӕххӕстгӕнӕн комитеты сӕрдар Галиты Клим куыд зӕгъы, афтӕмӕй раздӕры рейдты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ маскӕтӕ чи дары, уыдоны нымӕц зынгӕ фӕфылдӕр. Куы абарӕм, уый размӕ куыд уыди хъуыддаг, уӕд ныр фӕхуыздӕр и. Фӕлӕ уӕддӕр се ппӕт дӕр нӕма дарынц ӕмӕ нӕ зӕгъын фӕнды адӕмӕн, цӕмӕй уӕддӕр балхӕной уыцы маскӕтӕ ӕмӕ сӕ химӕ дарой ӕмӕ куы сбадой транспорты, общественный транспорт, хъуамӕ сӕхиуыл скӕной. Профилактикон мадзалы сӕйраг нысан коронавирусы низ парахат кӕнын ма уадзын. Республикӕйы эпидемиологон уавӕр йӕ хуыздӕртӕй кӕй нӕу, уый тыххӕй Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы сидынц цӕрджытӕм, цӕмӕй маскӕ дарыны фӕтк ӕххӕст кӕной. Уыимӕ ма адӕм бирӕгӕйттӕй кӕй ӕмбырд кӕнынц, уыцы рӕттӕм ма цӕуой. Маски нужны для того, чтобы защищать человека от заразы, и он может быть переносчиком, и этого не подозревать. Рейды эти проходят уже в течение 7 месяцев ежедневно и утром, и вечером. Ахӕм рейдтӕ специалисттӕ дарддӕр дӕр араздзысты. Домӕнтӕ чи не ххӕст кӕна, уыдон ӕфхӕрдзысты административон ӕгъдауӕй. Хуасдзауты Алинӕ, Дзӕдзойты Фатимӕ, Битъиты Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ.